So resource chapter, division types we were doing: renewable, non-renewable, scarce, localized resources. Any doubt to any one of you regarding these divisions, regarding these types? If not, we will proceed. Okay. All these natural resources which are distributed here and there, they depend on certain factors. And these factors are generally physical factors. What, on what factors they depend? They depend on terrain. Terrain means land, type of land, relief. They depend on climate. They depend on altitude. So there are three factors on which these natural resources, the distribution of these natural resources depends. Why they are not equal everywhere, why they are unequal, why these resources are not found everywhere. So there are three factors on which it depends. So first factor we can say we have done, that is terrain. Terrain means land. What type of land we are talking about? Second factor is climate. Climate everywhere is not same, it varies. And third factor we can say altitude. Altitude is height, right? Altitude is height. So that's why distribution pattern of resources is always unequal, because terrain, climate, altitude is not same everywhere. ये सेम नहीं है, इस वजह से all resources are not found same everywhere. There is an unequal distribution of resources. Some areas are rich in particular resources, some areas have deficiency of that resource. Is this point clear, all of you? All of you clear? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Okay. So next we have Do you have the code? Nandini. Nandini, switch off your speaker if it is not required. So next we have, so many are coming late, I'm not going to mark them present. Human-made resources. Let's understand the meaning of it. वैसे I guess every one of you know about it. Human-made And the resources. resources that humans has made. The resources that human have made. For example, Roads, buildings, हाँ, और Mobile phones, हाँ, mobile phone, industries. industries, technology. technology. Very right, very right. Switch off your speaker because sometimes noise is there. Human-made resources are those resources which are made by human beings when they convert natural resources into some more useful resources with the help of knowledge, with the help of skill, with the help of technology, with the help of machinery. Then such resources, such natural resources, when we convert with the use of our technology, with the use of our skill, with the use of the machinery, we call it as human-made resources. For example, the example given by Harman, roads are there, buildings are there, industries are there, IT is there, they all are, mobiles are there, laptop is there, they all are what? They all are human-made resources. ठीक है जी? Third, the top of all other resources, the third kind of resource, which we call it as human resources. That is human resources. Human resources means what? Any one of you. Ma'am, when humans are, ma'am, for example, they solve doubts of others, they And are, family. Yes, Arish, right? ma'am, when they solve doubts, they are human resources. That's right. Human resources means all of us are actually human resource. Some are rich in resources, some are bit poor in resources. Like you people, transformation is going on. You are poor, you are not so rich right now. Transformation is, you are in the process of becoming a resource. So the resources, all human being can turn into a human resource whenever we have knowledge, we have education, we have skill. हम अपनी skill से, हम अपनी education से, हम अपनी knowledge से, हम अपनी technology से
किसी भी चीज को यूजफुल बना सकते हैं, then we are known as human resource. That's why human resources is always at the top. Elaborate the statement that human resources are always at the top. Ma'am, because if human resources will not be there, natural resources will also not be used, and human-made resources will also not be used. Right. अगर हम नहीं हैं तो natural resources को कौन use करेगा? हम हैं. That's why we are able to cut down the forest and we can give various shape to the wood. We are making it into furniture. We are adding our value. With the help of technology, we are extracting minerals from deep under the earth. And after extraction of minerals from deep under the earth, we are using it for various purposes. We have mountains, natural resource. But because of mountain, we are not able to go to other area. So mountains are acting like a burden on us, obstacle for us. तो हमने क्या किया? With the help of technology, with the help of skill, हमने उस mountain में we made tunnel. Who made tunnel? Human resource. Tunnel is what? Human made resource. Tunnel is made tunnel is made from natural resource. Got it? Tunnel mountain से बनाए. Mountain is natural resource. With the help of technology, human being ने उस mountain को तोड़ा and made tunnel there. Tunnel is a human made resource. And tunnel banana, whosoever has made it, scientists, architects, masons, labor, technicians, machinery, whosoever was moving with that, what we call, क्या बोलते हैं उसको भाई, crane and all that, है ना, नाम मुझे भूल गया. That all human made human resources. So human resources, with the help of natural resources, they made human made resources. So that's why human resources are always at the top. Is this point clear? Those who are not clear Yes, with this, ma'am. kindly raise your hand. Those who are not clear with this, kindly raise your hand. All of you clear? No one is raising the hand. It means all of you are clear. Okay. Next topic we have, very important, that is conservation of resources. Conservation of resources means what? What is conservation? Ma'am, to save To our conserve save them. resources, to save our resources. to conserve resources for future use. Yes, ma'am. Okay. Conservation of As we have a limited stock. Okay. Conservation of resources, that is known as saving of resources, as told by you. Why to save? Because one of you have given the answer. For future we For need it. future use. For future we need it. Again, socho. Conservation of resources, to save the resources. Socho. Ma'am, to use the resources at the right amount. If you want, To if you use- will speak like this, do you think I'll be able to understand? Answer is no. Speak one by one. Yes, anyone? Yes, this to is use the resources in right amount. to use the resource in right amount. So I have a glass of water. Right amount, who would decide? मैम मतलब जितना चाहिए उतना. जितना चाहिए मुझे Excess उतना. भी नहीं और वेस्ट भी नहीं. Okay, Akul. To use them wisely and save them for future. Okay, use them wisely and share them for future. That's correct. That is very right, Harman. Jitna chahiye utna. That is conservation. Or in a simple word, conservation means optimum use of the resources, perfect use of the resources, neither much nor less. Jitna chahiye utna. Optimum use of the resources. Conservation of resources does not mean to conserve the resource. कि उसको संभाल के ही रख लो कि हमने तो यूज ही नहीं करने. That is not conservation. Like you have a pencil and you are not using the pencil. आपने उस पेंसिल को शार्प भी नहीं किया कि नहीं भी मैंने तो कंजर्व करना है. That is not conservation. You are using the pencil, you are sharpening your pencil whenever there is a need to sharpen it. Unnecessary time pass करने के लिए, जैसे बहुत बच्चे स्कूल में keep on sharpening their pencils, wasting of their resource.
करते हो क्या नहीं? Yes, Arish is raising his hand. Harmanpal laughed a lot, है ना? So there are so many minor examples with us in everyday's life where we see yes we waste our resource. बहुत छोटे छोटे ऐसे examples हैं. Okay, all of you tell me what kind of wastage is done by you at home या in the school and now you realize कि yes वो बिल्कुल wastage था. That is not at all a conservation of resource. Ma'am, water. Ma'am, water waste. वाटर वेस्टेज करते हो घर में अभी भी स्टिल? Yes, ma'am. हाउ कम? Time wastage. टाइम मैम वेस्टेज, नो वाटर वेस्टेज. ओके, मैम वाटर तो नहीं करते. वाटर नहीं करते. व्हाट काइंड ऑफ वेस्टेजेस यू पीपल डू एट होम? नंदनी Ma'am, काइंडली, टाइम Nandini kindly switch off your speaker, so much disturbance. Time wastage, ma'am. Time Ma'am, wastage. time. ma'am, wastage of electricity. How? Ma'am, we watch TV a लाइट lot. ऑन रहेगी और कमरे में कोई है ही नहीं. Exactly. TV is on, fan is on, and no one is in the room. Wastage. Or time wastage. Ma'am, time wastage. Adish, what kind of wastage you do? Adish. Adish, speak up now. Okay, time wastage is there, water wastage is there, electricity wastage is there. What else type of wastage you people do and you never realize? Yeah, right now you have started realizing yes कि resources ये मैं waste कर रहा हूँ. Yes. मैम वाटर वेस्टेज इन दैट फिल्टर्स जब यूज होते हैं तो मैम उनका Yes. जो पानी निकलता है बाहर, मैम उस चीज को देख के मुझे भी बहुत दुख होता है पर कुछ कर नहीं पाता हूँ मैं. Okay. उसका मैम, क्या? मेरी मम्मा ने तो बाल्टी रखी हुई है. हाँ, बाल्टी रखी हुई है. और मैम हमारा सोल्यूशन सीधा सिंक में चले जाता है पानी. सिंक में चले जाता है ना? तो वो सिंक में जो जा रहा है उसकी थोड़ा सा लाइक अनन्या सेइंग कि पानी बाल्टी रखी, दैट इज आल्सो एप्रोप्रिएट वे. या और हो सकता है कि जो उस पानी को इकट्ठा करके यू कैन गिव इट टू द प्लांट्स. दैट इज नॉट अ वेस्ट वाटर. मैम ये मैं करने की कोशिश करता हूँ. कोशिश क्या करनी, जब भी एक बार फिल्टर में तो हर रोज तो एवरीडे तो यू डोंट ओपन इट, है ना? तो एक जो भर लिया आपने उसके बाद यू कैन सेव द वाटर, यू कैन यूज दैट वाटर फॉर giving water to the plants while mopping is going on, something like that is cleaning purposes के लिए can be used. और किस तरह का waste you people do at home या you notice at home या notice भी किया कि ऐसे हो रहा है हमारे घर में and you are concerned ये होना चाहिए. एक क्लास में Ma'am, yes. ma'am, paper wastage. हाँ, लिखते हो, लिखना नहीं चाहिए मैम, पेपर्स होने नहीं चाहिए, होमवर्क होना नहीं चाहिए. हाँ, ओके, यस मैम अनन्या. पेपर उस तरह से मैम जैसे कोई फालतू सी चीजें बनाए जाना या फिर फालतू से लिखते जाना, ओके, वो चीज. that's right, wastage of paper, that's very correct. And we know very well कि जितना भी पेपर है ये wood से बनता है, जितना आप वेस्ट करोगे उतनी लकड़ी बर्बाद होगी. And we have to conserve forests. Ma'am, wastage of energy. हाँ, तुरन्या, how come? Ma'am, कैसे? sometimes we Sometimes speak a lot. we speak a lot. Yes, ma'am. Oh, right. Very right. Very right. A different kind of wastage she's talking about, and which is really very good. Wastage of, that's why she also speaks a less, है ना? Wastage of बिना मतलब के बोलने जाना. That is also a resource. Yes. तो उस resource को we should utilize in a proper way. है ना? उसको भी properly हमें utilize करना चाहिए. फालतू नहीं बोलना चाहिए. Rather we should concentrate more. किस पे concentrate करना है? जो हमारा घर में सब्जेक्ट है या जो हम स्टडी कर रहे हैं या जो हम पर्टिकुलर मेडिटेशन की तरफ जा रहे हैं, we should concentrate more there. Very right, Turanya. Okay, what else? What kind of wastage? Number of students are there. मैम टाइम वेस्टेज जैसे मतलब मोबाइल एंड टीवीज में अपना सारा दिन बिता दो एंड जब पढ़ने आते हैं तो मम्मा नहीं. बिल्कुल सही है. मोबाइल हाथ में पकड़ा, मोबाइल इज तो दिस ड्रग इज काइंड ऑफ अ ड्रग, एडिक्टिव ड्रग है ना, एडिक्शन है. सो मोबाइल पकड़ो, चलो अभी 5 मिनट्स मोर, 5 मिनट्स मोर, 5 करते करते 1 आवर निकल गया. जब 1 आवर निकल गया देन वी रियलाइज ओ वी हैव वेस्टेड 1 आवर, बट दैट हैज गॉन, इट वोंट कम बैक. तो सबसे बेटर ऑप्शन क्या है? आर यू लिसनिंग टू मी? यस मैम. Yes, ma'am. सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या है? मोबाइल Ma'am, पकड़ो, not to use them. नोट टू यूज mobiles. दैट, नोट टू यूज दैट होगा नहीं.
मैम If ये you मैम ऐसे say नहीं बिकॉज मैम होगा क्योंकि मैम इस ऑनलाइन ऑनलाइन मोड में तो हमें हाँ पढ़ना भी होता है पढ़ना, तो हाँ उसका तो यूज करना ही एग्जैक्टली, पड़ेगा। सो देयर शुड बी कंट्रोल ऑन योर मन। मन के ऊपर कंट्रोल करना इज इम्पोर्टेंट, क्योंकि आई हैव टू हैव मोबाइल राइट नाउ 15 मिनट के लिए, आई वॉच एंड आफ्टर 15 मिनट आई पुट इट डाउन, या हाफ एन आवर, जितना भी टाइम आप देना चाहते हैं। हाफ एन आवर इज इनफ, कि हाफ एन आवर सुबह देख लिया, हाफ एन आवर रात को देख लिया, इनफ, उसके बाद नहीं। पर हम क्या करें, सो मेनी मैसेजेस स्कूल वाले सेंड, कभी मैम का आ रहा है, कभी फ्रेंड का आ रहा है, कभी नोटबुक का आ रहा है, सो मेनी मैसेजेस आर देयर, सो वी हैव टू चेक मोबाइल अगेन एंड अगेन। बट yes, make it a habit, it should not be more than half an hour in the morning and half an hour in the evening. Then only, yes, we can say up to some extent conservation of resources can be done. We know very well, because of these radiations coming up from the towers or from the mobiles or from laptop or from this TV or from ACs and all that, it's very harmful, we know it, इतनी harmful मैम है। जो हमारी बॉडी में वो हो रही है, डिस्ट्रक्शन कॉज हो रही है अंदर ही अंदर मैम, वो तो हमें ओल्ड होके पता लगेगी जब एग्जैक्टली, हमें बीमारियां होंगी इन बीमारियां चीजों होंगी, से। एग्जैक्टली एग्जैक्टली। एंड इवन जो हमारे बर्ड्स हैं, दे आर इन डेंजर, हमें पता है, हम देख चुके हैं कि बर्ड्स की लाइफ खत्म हो रही है डे बाय डे, है ना। देयर अ प्रॉपर मूवी जो बर्ड्स पे बनी थी, याद है वो मूवी ऑफ अक्षय कुमार? एनी वन ऑफ यू हैव सीन दैट मूवी? मैम यस रोबोट 2.0 Robert 2. Yes. So that is a movie on birds. A very good movie which every one of us should actually watch. जिसमें ये दिखाया गया है कि ये radiations, whatever radiations are coming from laptop or from particularly from mobile, तो उसकी वजह से so many bird species they have become extinct, endangered and vulnerable. So ये हम जितना ज्यादा यूज नहीं करो, उसका लिमिटेड यूज शुड बी देयर। तो ये हमारा सारा अपने हाथ में होना चाहिए, right? So that is known as this, which what we were calling that conservation of resources. We have to conserve resource. Conservation of resources does not mean we just put it down and we don't use it. Means we should use whenever there is a requirement of it. जब जरूरत पड़े तब भी यूज करना, unnecessarily यूज नहीं करना है। And इसी के साथ there is one more point, that is a sustainable development. How many of you have heard about it? Sustainable development. मैम सस्टेनेबल का मतलब लेस डेवलपमेंट? No. Sustainable development. How many have heard this word? मैम आई हैव वर्ड। What is it? What is sustainable development? Sustain क्या है? What is sustain? What do you mean by sustain? Yes. What do you mean by sustain? No idea? मैम wisely using the resources Okay, wisely using. Sustain होता है basically जिंदा रहना. Sustain. Sustainable development, वो development जो हमारे life के लिए जरूरी है. So sustainable development, whenever we talk about appropriate elaboration, that is wisely use of the resources. Why to use it wisely? Why to use all the resources wisely? Because we know very well resources are limited in nature. Second, resources are not found everywhere. Once we will use a resource, some of the resources will come to an end. So we have to use the resources wisely. Plus, there are certain resources which are non-renewable. Non-renewable means once we have used, it would come to an end. That's why we have to use the resources wisely. सोच समझ के resources को use करना. And अगर हम sustainable and अगर resource अभी कोई खत्म हो गया, तो future generation क्या करेंगे? You people क्या करो? आप लोग क्या करोगे? That is for sustainable development. For example, right now we are using petroleum. पेट्रोलियम से पहले we were यस using. मैम मैं भी यही एग्जांपल देने वाला था। दो जी, बिल्कुल दो ही दो, आप दो। हाँ जी बोलो। मैम जैसे कि हम पेट्रोलियम को हम बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं आजकल, कार्स बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, स्कूटर बढ़ गए हैं, तो मैम किसी टाइम ये रिसोर्स तो ख़त्म हो ही जाएगा क्योंकि इसका लिमिटेड स्टॉक है हमारे पास, ये फॉसिल फ्यूल है। Yes. तो मैम इसके लिए हमें इसको सोचना पड़ेगा। सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या सोचना है? पहले था कोल, पीपल वर डिपेंडिंग ऑन कोल, फिर आ गया पेट्रोलियम, कोल से शिफ्ट हो गया, हम पेट्रोलियम पे आ गए। राइट नाउ वी नो पेट्रोलियम इज आल्सो लिमिटेड इन नेचर,
अभी हमें पता है कि कोल अबाउट टू एक्सटिंक्ट, पेट्रोलियम विल एक्सटिंक्ट, तो एक्सटिंक्ट होने से पहले पहले वी शुड हैव सम सब्स्टिट्यूट इन आवर माइंड, इन आवर हैंड, सो बैकअप, एग्जैक्टली बैकअप, कि ऐसा ना हो पेट्रोलियम सारा खत्म हो गया और हमारे पास कुछ बैकअप नहीं है, वी डोंट हैव एनी अदर मींस ऑफ रिसोर्स, फिर हमारी फ्यूचर जनरेशन क्या करेगी? सो सस्टेनेबल डेवलपमेंट मींस हमें रिसोर्सेज को प्रॉपर्ली यूटिलाइज करना है, फ्यूचर के लिए रखना है, और फ्यूचर में जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज है उसको डेवलप करना है। फॉर एग्जांपल, अगर पेट्रोलियम राइट नाउ वुड कम टू एन एंड ऑन अर्थ, फ्रॉम अर्थ, सो हमारे पास वी हैव द ऑल्टरनेटिव। What kind of alternative we are having? That is solar energy, that is wind energy, that is geothermal energy. ये सारे के सारे वो एनर्जी रिसोर्सेज हैं which are renewable, which will never ever come to an end, and we have developed these resources and we know how to use these resources. That is just because of sustainable development, कि हमें पता है कि अगर बाकी रिसोर्सेज खत्म हो गए तो we should have something in our hand for sustainability. जिंदा रहने के लिए we should have some sustainable resources in our hand. Any doubt? Any doubt? Any doubt? Any one of you? No doubt? Sustainable development is thoroughly clear to all of you? Yes, ma'am, clear. Yes, ma'am. Okay, good. That's really good.